Doneću ti jednom luk kavez sa plavom i zelenom pticom. Doneću ti male svađalice, pa kad ne budem u kući, kad lutam, tražeći svoje izgubljene drugove po stanicama, njihov govor, sitan kao lepi šljunak, nek te podsjeti da sam i ja svađalica, kojoj ne možeš reći ništa i koju ćeš čekati. Doneću ti jednu tanku, crnu stabljiku sa cvetom i pesme koje krije vetar. Ukrašću za tebe nekoliko plavih pejzaža, davno već zanemarenih od sveta. Doneću ti dobra lu, milijardu različaka, ali samo jedan bistar potok i samo jednu granu sa plodom koji ne može da se kupi. I želim da sve to nađeš posle mirnog sna, u senci, i da se nasmešiš i da tako lepa ostaneš sve do drugog povratka.